Palabra de los pueblos originarios. En nuestra comunidad, el cultivo de la milpa ha sido durante siglos la base y el sustento de nuestra alimentación. En la milpa tradicional conviven el maíz, la calabaza, el frijol, el haba y el chile, que son algunos de nuestros principales alimentos. Por esta razón, hace todavía algunos años, el cuidado de la milpa era muy importante para nuestros abuelos. Y cuando en la milpa comenzaba a nacer el maíz y llegaban ardillas y tuzas a comérselo, se cantaba una canción en náhuatl para ahuyentarlas, ya que asegurar el maíz era asegurar la vida de nuestros pueblos. A continuación, escucharemos la canción de la milpa en voz de don Carlos López Ávila Tomaxco, anciano sabio de Santa Ana Tlacotenco, nahuahablante y profesor de náhuatl, y quien durante la segunda mitad de los años 70 del siglo pasado participó en la lucha por la defensa de nuestros montes comunales. El canto fue grabado por Ricardo Montejano, productor de Radio Educación, en noviembre de 1989, 2 años antes del fallecimiento de don Carlos López. Amo wetzka kultitzin, toto chewi piltitzin. Amo kiawi mixtitzin, tunal wilo tlaoltzin. Yatle kawilo, yetlo mishtemi. Tlacuacualaca, tatzitzi, matukiwa, matequitiwa, oncampachiwis, totitzin. Yeshiwilo tlaoltzin, shishimina cuentintzin. Tusancualo tacatzin, tlastimina tusantzin. Tlasesewilo, tlaomewilo, motlalwia, tlaoltzin, ikinochipa, mozotlakneki, sampanitipet, notatzin. Techelul, amoxiconcuano tatlaol, oncangualas notatzi, mitzontlatlacuepunilis, mitzontlatlastriminalhuis. Comisión de Medios. Representación General de Bienes Comunales de Milpa, Alta y Pueblos Anexos.